Dah, dah. Turun lakang, tu, tu, lakang. Abang tengok. Kapalo nampak Honda ni cakok aja. Ya, nampak, nampak. Ya, NLS, nampak, nampak, nampak. NLS. Kek, nah, lamah nah, ko. Sapulau. Ado nan angek pulau ko. Oi. Tek kata. Lah, lah. Pendek ka? Gigir. Menggigir. Motor tu. Ikut kena nak. Tu apo ni tau? Layar lebar. Baca video dibuek aja. Iyo,